Къардашлар, гёрдюгюз, 4-5 гюн алда бизде мунда хыйлы янгурлар явуп, сувдан кёп адамлагъа зарал болду. Кёп адамны малы пуч болду. Уьйлери болуп дегенлей, машинлери, савдюгерлери. Аллагьгъа тилейбиз, ялбарабыз Аллагьу Таалагъа, Аллагьу Таала къыйынлыкъгъа тюшгенлеге сабурлугъун берсин, я Аллагь. Болгъан заралларны унутдурар йимик Аллагьу Таала кёп яхшылыкълар булан къайтарсын оьзлеге. Къыйынлыкъ гелген заманда, балагь гелген заманда адам инжине, къардашлар. Адамны табиаты шолай. Шолай болма да тарыкъ. Тек бир яндан шулай къыйынлыкълар болгъан заманда бизге бир эс тапмакъ боладыр. Гьали бир-эки мисаллар гелтирмеге ярай. Къыйынлыкъдан таба Аллагьу Тааланы ниъматларын таныйбыз биз. Гьали ниъматлагъа адам къачан эс тапмагъа башлай? Шо бир къыйынлыкъ болуп, оьзю гьар гюн яшайгъан парахат яшаву бираз бузулгъан заманда, шо заман биле ону къыйматын. Шулай къыйынлыкъдан пайдаланып бажармагъа тарыкъ. Къарагъыз, Аллагьу Таала, къардашлар, нечик парахатлыкъ берген бизге. Аллагьгъа гьар макътав, давлар ёкъ, бомбалар ташлайгъанлар ёкъ бизге, парахатбыз. Бу уллу ниъмат чы, къардашлар. Бу ниъматны къыйматын биз билмейбиз, хантавбуз. Аллагь гёрсетмесин, бу ниъматны бузагъан ишлер болса, о заман англамагъа башлайбыз. Я нечик парахатлыкъда тургъанбыз гьали болгъунча деп, къыйматын шо заман билебиз. Амма бизге тийишли бола, шолай бир балагь гелгинче де Аллагьу Таала берген ниъматны къыйматын билип, даим «Аллагь, сагъа гьар макътавлар болсун» деп, шолай шюкюр этип турмагъа тарыкъ. Парахатлыкъ бар бизде. Аллагьгъа гьар макътав, межитлеге жыйылабыз. Орта кюйде арив динибизни юрютмеге имканлыкълар бар. Арив Аллагьу Таала орта кюйде савлукъ бергендир. Нечик де гьали шунда гелгенбиз оьзюбюз, жумагъа жыйылгъанбыз. Муна гьана, бу да уллу ниъмат. Аллагьгъа гьар макътав, ашама ашыбыз бар, ичме сувубуз бар. Муна буларны бирин де, къардашлар, унутмагъа ярамай. Даим Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, гьадиси эсибизде болмагъа тарыкъ. «Ман асбагьа минкум аминан фи сирбигьи» ила ахирил гьадис ас-сагьигь. Къайсыгъыз сизин эртен этсе арив парахат кююнде, ай, биз эсгерген кюйде питнелер ёкъ, давлар ёкъ, артынгдан сени айланагъанлар ёкъ. «Аминан фи сирбигьи, муафан фи жасадигьи». Арив орта кюйде Аллагьу Таала сагъа савлукъ берген буса, оьзюнгню къуллугъунгну оьзюнг битдире бусанг, тарыкъ болгъанда межитлеге гелип бола бусанг, шолай Аллагьу Таала сагъа савлукъ да берген буса, бир гюнлюк аш да берген буса, айлагъа, йыллагъа санап, олла, мунча йылдан да булай, олай малым болажакъ деп олай тюгюл, гюнлюк ашынг болса, муна гьана шо адамгъа савлай бары да дюнья берилген йимик, дей бизин Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам. О саялгъа ниъматны къыйматын билейик. Айрокъда шулай Аллагьу Таала эс тапдыргъан заманда, шо заман сама хантав болагъанлардан болуп къалмагъа ярамай. Озокъда, къардашлар, къыйынлыкъ оьзлеге тийген адамлар, биз эсгерип гетген кюйде, олар къыйнала, инжине. Гьай, гьар тюрлю пикрулар геледир. Негер магъа болуп къалды экен бу иш? Негер башгъалагъа болмай, айрыча магъа тийди экен? Аллагьу Таала ачувлангъанмы экен? Гюнагьларым бармы экен деп гьар тюрлю пикрулар геле. Бу гьакъда нече керенлерде алдагъы ваъзаларда тюрлю-тюрлю кюйде англашдырмакъ болгъан, къардашлар. Тек дагъы да шугъар байлавлу бир маънаны къошайым. Оьзюбюз биз дюньягъа чыкъгъаныбыз, къардашлар, сынав саялы. Сынав деген недир? Шулай даим адам ошатмайгъан, сюймейген тюрлю ишлер, къыйынлыкълар болуп туражакъ деген маъна. «Аллази халакъал мавта вал гьаята лияблувакум», — дей Аллагьу Таала. Олай Аллагь оьзю оьлюмню де, яшавну да яратгъан не учун? «Лияблувакум», сизин сынамакъ учун, дей. «Латублавунна фи амваликум ва анфусикум», — дей Къуранда Аллагьу Таала. Къаттырып айта, шексиз кюйде сиз сынавгъа тутулажакъсыз Оьзлеригизни къаркъараларыгъызгъа бакъгъан якъда, ай, тюрлю аврувлар болуп дегенлей, къыйынлыкълар болуп, ва малларыгъызгъа бакъгъан якъда шексиз кюйде сиз сынавгъа тутулажакъсыз, дей. «لقد خلقنا الإنسان في كبد», дей Къуранда Аллагьу Таала. Гертиден де биз адамны къыйынлыкъгъа яратдыкъ, дей. Ай, башындан башлап, олла, даим гьар бир ишим мени камил болуп турмагъа тарыкъ бу дюнья деп, шо пикругъа къуллукъ этмек тюз тюгюл. Муна гьана шогъар къуллукъ этсек биз, олла, магъа бир зат да болуп къалмагъа ярамай, мен аврума да ярамайман, малыма да кемчилик тийип къалмагъа ярамай деп, шолай юрек булан турсакъ, озокъда, шолай къыйынлыкъ гелген заманда бек яман тие о адамгъа. Адам тас болуп къала. Амма башындан башлап дюньяны табиатын адам тюз англаса, дюнья шолай къыйынлыкълар болагъан ер деп Аллагьу Таала бизге уьйретген кюйде Къуранда, шолай пикрусу болса, сонг гьар тюрлю къыйынлыкъ гелген заманда огъар ону гьазирлиги бола. Муна гьана шуну билмеге тарыкъбыз, къардашлар. Я, негер Аллагьу Таала олай сынавгъа, къыйынлыкъгъа яратгъан дагъы бизин деп адамны эсине гелмеге яраймыса, огъар да къысгъача жавап берип болабыз. Неге тюгюл, бу дюньяны оьмюрю аз зат, къардашлар. Бугюн тангала бар зат бите. Валлагьил азим, шексиз маънадыр шу. О саялгъа не болуп къалгъанда да, иншааллагь, Аллагьны разилигин алып, мен юрюрмен деп, муна гьана шо пикруну да юрекге салып, иш тюшген заманда да Аллагьдан гюч-къуват да талап этип, Аллагь рази болагъан кюйде оьтгермеге къаст этмеге тарыкъ. Барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин шу дюньяда Аллагь рази болагъан кюйде, гьар бир къыйынлыкъ гелсе де, енгиллик гелсе де, Аллагь рази болагъан кюйде юрюмеге барыбызгъа да Аллагьу Таала гюч-къуват берсин. Сонг, къардашлар, гьали сиз гёрдюгюз, эшитдигиз, шу къыйынлыкъгъа гёре нечик бизин халкъ белсенип, болагъан кёмегин этмеге къарай. Гьариси оьзюню гьюнерине гёре. Акъча жыйып буса да, булай опуракълар жыйып буса да, сувлар етишдирип буса да, муна гьана, бу иш шулай къыйынлыкълар гелген заманда даим такрарлана. Энди янгыз Дагъыстан тюгюлдюр, Дагъыстанны хоншулары болуп, мычыгъышлар болуп, башгъа бизин къалгъан бусурман хоншуларыбыз, олар да шолайдыр, иншааллагь. Муна гьана бу нечакъы да Аллагьу Таала рази болагъан арив, тизив хасият. Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, къувандырагъан ишлердир. Шулай къыйынлыкъ болгъан заманда адамлар белсенмакъ, гьайын этмакъ. Янгыз бу ишге тюгюл о. Аллагьгъа гьар макътав, шу Палестинада шу дав башлангъанлы бизин халкъ шо болагъан кёмекни етишдирмеге къарап, шондан башлап, ондан алда гьатта Турциягъа къыйынлыкълар гелген заманда да шулай белсенип турду. Муна гьана бугъар да айрыча Аллагьу Таалагъа шюкюр этмеге тарыкъ, шулай бизге Аллагьу Таала шо насипни берип, шолай этегенлерден бизин Аллагьу Таала этгенине, бизге Аллагьу Таала тавфикъ бергенине, о да уллу яхшылыкъ. Бугъар да Аллагьу Таалагъа гьар бир макътавлар болсун. Жарир деген асгьабаны гьадиси бар, Сагьигьу Муслимде. Къысгъача маънасын эсгерейим. Жарир айта, бир гезик Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, къырыйында эдик дей. Эртен вакъти, тюш болгъунча. Мудар деген тайпадан адамлар гелди дей Пайхаммаргъа, алейгьиссалату вассалам. Олар ялан аякъ, мачийлери ёкъ, гьатта ялангач эди деп шолай сыфатлай. Опуракълары болгъан бир йыртылгъан, юндан этилинген, аз-маз гьар бир ягъын, авратларын ябагъан шолай аз-маз опуракълары болгъан. Оьзлерине булай такъгъан къылычлары да бар эди дей. Шулай Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, оларны гёрген заманда бети алышынды дей. Ай, шу опуракълары, адамшавлу опурагъы ёкъ, мачийлери ёкъ. Ай, пакъырлыкъда яшайгъанын, къыйынлыкъгъа тюшгенин гёрюп, шону ошатмай, Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, алышынып уьюне гирди дей, чыкъды дей. Ай, къайгъыланып шолагъа, Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, алышынгъан сонг, тюш намаз болуп, намаз къылдыкъ дей. Намаз къылып битген сонг, Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, насигьат этди дей. Къуран аятларыны эсгерген хыйлы Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. Сонг буса садагъаны гьакъындан эсгермеге башлагъан. Садагъа этигиз деп шогъар чакъырмагъа башлагъан. Шулай Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, насигьат этген сонг, мадиналы бир асгьаба, радияллагьу ангьу, уьюне барып, хыйлы мал гелтирди дей. Гьаран гётерген эди дей. Гюмюш, алтын акъчалар гелтирип, шону салды дей. Сонг ону гёрюп, башгъалары да гетип, гелип, ташыма башлады дей. Бирлери опуракълар гелтире дей, бирлери аш гелтире дей, бирлери акъча гелтире эди дей. Шо кепде аз заманны ичинде, гьасили, межитде шулай эки тёбе жыйылды дей шо адамлагъа. Шону гёрген заманда Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, бети къуванып нурлангъан. Гьали шолагъа кёмек болгъанны англагъанда, шончакъы да Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, шону ошатып, Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, бети нурланып гетген. Муна гьана шолай къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа къол узатып кёмек этмек шончакъы да гьатта бизин Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, къувандырагъан ишлердендир. Шогъар Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, бек рази болгъан. Огъар гёре, къардашлар, биз де шолай къаст этейик. Бизден болагъан къадар къыйынлыкъгъа тюшгенлеге кёмек этмеге негет этейик. Муна гьана уллу Аллагьны ягъындан савап да бола. Эсгерип гетген кюйде биз Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, шолай этген адамлагъа разилиги бола. Аллагьу Таала бизге дагъы да кёп тавфикъ берсин шулай бусурманлагъа болагъан къыйынлыкълардан хантав болагъанлардан, къардашлар, Аллагьу Таала бизин этип къоймасын. Гьали къол ялгъап, адамлар бир-бирине, айрокъда бусурманлар, кёмек этмек уллу иш деп айтып гетдик биз, къардашлар. Тек гьали шулай къыйынлыкъ гелген заманда, шулай масъаланы башына алып, гьайын этмеге тийишли гьакимлерден бу адамлар бир-бирине кёмек этегени оланы бойнундагъы масъулиятны тайдырмай. Олар, халкъ арив бир-бирине кёмек эте, арив къыйынлыкъны олар енгил кюйде оьтгерди деп къойгъан булан болмай. Гьали шулай ишлеге жаваплы гьаким болуп токътагъанлар Аллагьу Тааланы алдында яхшы кюйде гьисап-суалгъа тартылына, эгер де оьзлерини шу масъалагъа бакъгъан якъда тийишли кюйюнде къараву болмаса, гьайын этмагъы болмаса дегенлей, Аллагьу Тааланы алдында, валлагьил азим, къатты кюйде жавапгъа тартылынажакъ о адамлар. Неге тюгюл, бир адам тюгюл, эки адам тюгюл, юз, минглер булан адамлагъа байлавлу иш. Гьали олагъа сен себеп болуп, сен къарамай, тийишли еринде тийишли кёмекни етишдирмеген саялы олар заралланса, шоланы орнунда барыны да Аллагьу Тааланы алдында сен жаваплысан. Неге тюгюл, валлагь, мен тийишлимен шу ерге, мен юрютежекмен, мен гьаким болажакъман деп шо ишни сен бойнунга алгъан саялы. О уллу аманат, къардашлар. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам шолай деген: «إنها أمانة», – деген. Гьакимлик уллу аманатдыр. «وإنها خزي وندامة يوم القيامة». Уллу аманат дюньяда, къыямат гюнде де шо гьаким болгъан адамгъа шо эксикликдир, гьёкюнчлюкдюр дей. Сонг Пайхаммарыбыз айта алейгьиссалату вассалам: «Тийишли ёлу булан алгъан адамгъа тюгюл эсе», – дей. Сен герти кюйде тийишли гьаким болсанг, тийишли ишингни де юрютсенг, она шо заман сагъа шо гьёкюнчлюк де болмажакъ къыямат гюн, эксиклик де болмажакъ. Иншааллагь, савап да болажакъ, шолай бажарсанг. Кимдир олай бажарагъан? Илмусу да бар адам буса, шо гьакимлик юрютеген ерине, аманаты да, гертилиги де бар буса. Бажарма да бажара, гьюнери де бар, хыянатлыкъ да этмей, алдатма да алдатмай. Муна гьана шу эки шарт табулмагъа тарыкъ гьаким адамда. Амма шу эки шарт табулмаса, арив гьакимликден пайдаланып, оьзю гьакимни бойнундагъы ишлерини юрютмей къойса, о адам дагъы булай башгъа гюнагь этмей къойса да, къыямат гюнге шо иши шону таман. Аллагьу Тааланы алдында тазаланмакъ учун шо, янгыз шо иши де шогъар бютюнлюк эте. Бир мисал гелтирейим, къардашлар, шону булан, иншааллагь, ваъзаны да битдиребиз. Гьали, мисал учун, уьй ишлене бизде, дом деп айтылына, уллу дом. Гьали ишленип битди, Аллагь гёрсетмесин, шолай бир балагь болуп, ташгъын гелип дегенлей, яда ер тербенип, Аллагь арек этсин бары да балагьларны, бизден де, бары да бусурманлардан да. Гьали, мисал учун, шо дом бузулуп гетди, заралланды. Гьали ондан сонг оценка бермеге башлай адамлар. Гьа, негер булай болуп къалды дей, олар ишлейген адам тийишли кюйюнде ишлемеген. Фундаментни арив тийишли кюйюнде салмагъан дей. Шолай буса, гьали нечакъы адамгъа шондан малына зарал болду, нафсына зарал болду, мисал учун, яраланды, оьлген адамлар болду. Биринчилей шо бары да болгъан ишге шо гертиден де тийишсиз кюйде ишлеген буса, шо есиси шо айыплы, дюньяда да айыплы. Аллагьу Тааланы алдында да шо болгъан бары да заралгъа да Аллагьу Тааланы алдында шо адам жавап бережек. Мисал учун, ону о ерде уьйню ишлемеге ким къойду? Баягъы бу биз эсгереген гьакимлени бириси къойду. Изну берди, рушват алып, акъча алып, ярай деп гёз юмуп къойду, оьтгерди. Гьали шо иш болгъан сонг, шо есиси жаваплы йимик, бир де шондан артда къалмай, муна гьана тийишли кюйюнде оьзюню ишин юрютмеген гьаким адам да шогъар шексиз кюйде жаваплыдыр, къардашлар. Бир де шогъар шек де ёкъ. Муна гьали ташгъынлар гелип, сувлар гелип, адамлагъа зарал болду. Гьакимлени борчу не эди? Аслудан шу ишлер болгъунча, валлагь, шулай болмагъа боламы? Балагь гелип къалмагъа боламы? Шогъар гёре не ишлер этмеге тарыкъ, нечик онгарылмагъа тарыкъ деп, биринчилей шону гьайын этмеге тарыкъ. Сонг буса иш болуп къалгъан заманда да шу бары да гючюн, къуватын, малын салып гьукуматны шо заралны алдын алып, белсенип айланып турмагъа тарыкъ. Бир де яллыкъны гёрмейли. Неге тюгюл, адамлагъа зарал болуп тура. Муна гьана шу кепде иш болгъунча да, болгъан сонг да шолай белсенип, тийишли кюйюнде ишин этмеген буса шолар, барысы да, бир де шек ёкъ, болгъан балагьгъа барысы да Аллагьу Тааланы алдында шоланы жаваплыдыр. О саялгъа, эгер де гьали шулай ишлер болуп, яда шугъар ошайгъан адамлагъа байлавлу ишлерде, къардашлар, биз ишлей бусакъ, билейик, унутмайыкъ Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам сёзлерин. Дюньяда аманат бойнунгда, амма ахыратда тийишли кюйде юрютмеген бусанг, эксиклик де дюр сагъа, Аллагьу Тааланы алдында уллу гьёкюнчлюк де дюр. О саялгъа, иншааллагь, шулай адамлагъа байлавлу ишлерни юрюте бусакъ, герти юрютмеге къаст этербиз. Аллагьу Таала барыбызгъа да гюч, тавфикъ берсин. Къыйынлыкъгъа тюшгенлеге Аллагьу Таала енгиллик берсин. Аллагьу Таала сабурлукъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзлеге кёп-кёп яхшылыкълар булан къайтарышын этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.